Hello ma'am, ngasisu RR Project yamna nungairaba movie ma puduna lakle. Movie asigi mamingna Inuyashiki. Film asi 2018 gi April gi date 10 da release tawkiba Japanese action science fiction movie amani. Film asigi panbiaba rating khara pallabadi IMDb rating da 10 gi manungda 6.6, Rotten Tomatoes da 100% ni. Aduga mayamda karigumba amta hajaramge madudi mayamna brain freeze hariba 2021 gi horror comedy movie asi yengminingba tarabadi explanation adugi link adu aina description da apcharamge mayamna description da yawa link adu da changbiduna explanation asi buchu tabiramu adudi mayam matam mangandabida Inuyashiki hariba film asi gi asengba warirom doina mai onselasi. Movie sigi ahuba sinda Ishiro kauba nupa amabu aikhoida uhalai mahakse mahaki family ga loinana atopa yum amada lainabagidamagta laami. Ishiro na yum asi paisa wana tanjaduna laiba yum ama oijarami. Aduga mahaki family gi miyoising adunadi yum asida laiba pamamde maramdi mahaki family gi miyoising aduna Ishiro hariba nupa asi maithiraba loser amani haina khalami. Ishiro na tauba ayamba thabak khudimak makhoigi family gi miyoising aduna amata mana thabiramde. Adubu Ishiro nadi ayuk nungting numidang khaidana yamna kanna thabak suduna makhoigi family gi miyoising asibu yamna nungaina thamba adu pamami. Aduga makhoina hairakpa thabak khudimak mahakna ningba thungnabasu yamna kanna honarami. Adubu makhoigi family members sing adunadi mangonda usit thoidaba kaya ama tawrami. Karigumba thabak ama hektagi maramdasu Ishiro da adum saibirami aduga mangonda matam punamakta saibiduna su leibirami. Maram mayam asina Ishiro adu masa mathata naitom tabagi bokhanda khanjara ami. Aduga mahak asi hojik depression nabagi mongda su tawra ami. Nongmadi Ishiro na office tagi halakpa matamda lambida mi amabu atopa nupa kharana phubiduna leirami. Nupa sing aduna phubiduna leiriba atopa nupa adu Ishiro na uba tarabasu mahakna kanbiramde. Karigino haibigi maramdi mahakti ahan oirabanina karigumba mahakna nupa adu kanba changuba matamda makhoi sing aduga mahaka mayoknaba ngamoi haina khanbadagi mahak mafam adudagi tuminna laibani. Asumna Ishiro na tawba adu mahaki masanupi su loina uduna leirami madudagidi Ishiro gi masanupi yetuna Ishiro gi manakta sangaktuna loser hairaga mahak mafam adudagi satkirami. Ishiro na mayumda halakpa matamda mahaki yumgi mamangda hui amakhak leirami. Mahakna hui adu uba matamda hui adugi manakta sangsanduna hui adugi mangaksamda che ama theliba adu mahakna lokthoktuна ngami madudagi che aduda asumna irami. Hui asi kanagumba ama hektana phangba miyoi aduna mahaki manakta thamba yagani haiduna iduna leirami. Masigi matungda Ishiro na hui adu yamna phajana thamami aduga hui adu nasu mahakpa yamna nungsirami. Hairiba tanja asida yum adugi mapanda Ishiro gi nupi adu thoraami. Asumna mahaki nupana hui adu sanaduna leiramba adu Ishiro gi nupi na uba matamda mahak yamna hainaramde madudigi Ishiro da Ishiro gi nupi aduna asumna hairaami. Hui adu ai yamna hainade hanagi leifamda yamna thuna thamuso. Aduga Ishiro gi nupina mahaki medical gi report sing adu puthuraktuna makhoi ani doctor da chatnabagi warisu mangonda kya hairami. Mathangi numita medical checkup report adu puduna doctor gi manakta chalami. Masida doctor aduna Ishiro da asumna hairami nahak ke leina asi hojik yamna lure nahak cancer nare nahak yamna thuna siragani haina so hairami. Asumna doctor aduna mahak che cancer nare hairakpa adu tapa matamda Ishiro adu yamna kijarami. Mata asida Ishiro na mahaki nupida call tawtuna mahak se cancer nare hainaba adu hainaba honarami. Adum oinamak mahaki nupi yedunadi kaya thausadabida mahakna tawriba call adu paikhat piramde. Adudagi Ishiro na mahaki machanupi do oina call amuk tawrami. Adum oinamak mahaki machanupi yedunasu mapagi call adu paikhat piramde. Numit asigi numidangda makhoi mayam adu dinner tawtuna leiringai matam masida Ishiro na mahaki nupi amadi machanupi da mahak asi cancer nare haiba adu mahaki macha amadi nupi da haige torokpa matam adudadi mahaki macha amadi nupi aduna mahaki wa adu thawaina tadabida makhoi ani adu makhoi gi room doina sangkirami. Maram asida Ishiro na mahaki family members sing aduda mahak se cancer nare haiba phawwa haiba ngamamde. Masigi matungda Ishiro gi manakta daiba hui adu hakna yamna lapa mafam amada lainabagidamakta thaduomi adum oinamak hui adunadi mahaki manakta adum inaduna laami. Maram masina Ishiro na hui adu mahaki manakta thamba pamami. Masigi matungda mahakna leithoktuna yengumba matamdadi pakta nupa mafamduna leirami. Amduna leiriba nupa sig mamingna hero haina korami. Tanja asida ahangba tiyada yamna langlaba posak ama Prithibigi lemaida tarakpa adu Ishiro na urami. Adubu tarakliba posak adu ikang khawdana hero amadi Ishiro gi makhoi ani gi manakta tasalaami.
Maram masina Ichiro amadi hero hariba misak adu makhoi ani mafam asida sirami. Mathangi numita Ichiro adu gyan taduna hogala ami. Adubu mahaki masaduda asok apan karimta leiramde aduga numidangi matamda kari thokre haiba dusu mahak karimta nisingamde. Masigi matungda Ichiro du mahaki memda hala ami. Mahakna mayumda halakpa matamda mahaki haksang adu hanagi inman manaramde. Maram masina mahak adu mahaki room manungda sanga ami. Matam masida mahaki makhutagi maikhu mayam ama thora ami. Mahaki makhut aduda so uba matamdadi mahaki khudombi adudagi USB port ama thora ami. Masi uba matamda Ichiro du yamna ngakcharami. Masigi matungda mahaki mangak samaduda thenguba matamdadi Ichirogi makoki saruk adu mechin amagi type-ta saruk kaya thoktuna thora ami. Madudagi Ichiro adu mahaki body adu adum yengba matamda mahaki body gi parts sing adu amamam toina loina sidora ami. Masi uba matamda Ichiro adu yamna angakpa amadi akiba phawrami. Masida ikoina khangi numidangi matamda tarakiba asteroid adu asteroid ama natte alien spaceship amani. Spaceship adu tarakhraba matungda Ichiro adu sikrabani. Madugi matungda alien sing aduna Ichiro adu robot amagi mongda onthokhtuna semdoga thamamba oirami. Somda topa sinamada hero haina khangnaba numidangi matamda Ichiro no ukhiba nupa adu aikhoida ohlai. Mahaksu alien sing aduna robot ama onthokhrabani. Mahakti smart yamna oiba misak ama oibana mahakki haksangda sakti mayam ama yaure haiba si mahak khangami. Masigi matungda hero na mahakki marup Naoki da mahakki sakti sing adugi maramda haige toba matam adudadi mahakki friend aduda ahakna hairiba sing adu amata thajabiramde. Mamanaba Naoki aduna thajadaba aduna maram oiraga hero na mamanaba adu mapanda puthoroktuna mahakki khut aduna nongmai amagi mongda onthoktuna leiriba uchek amada kaptuna uchek adubu makak tana kakthatuna hato ami. Masi uba matamda hero gi friend Naoki aduna chu thajarami. Masigi matungda Naoki amadi hero makhoi ani adu jaga amad laktuna hero gi power adu phajana ningsi jana sijananabagidamakta mahak practice tawduna leirami. Haibadi mangonda yauriba power sing adu mahakna phajana control tawduna sijanaba ngamnaba tawribani. Masida aikhoina karigumba ama uba phangi madudi hero na nungai yaifaba imung amagi family bu hek uba matamda mahak yamna sauningba phawrami. Karigino haibigi maramdi hero hariba nupa asidi mahaki lairaba mama aduga yamna wana hingakpa adugi punsi adunani. Asidasu nate aduga mahak bu hek pokjaba mahaki mapa aduna atopa nupi ama lauduna anauba nupi aduga laiminakibagisu oirami. Maram asina hero hariba nupa asi ayamba matamda mahaki wakhal asi changning leitana amata leiramde. Mathangi numita Ichiro na office karakpa matamda lambida uchek ama soktuna taraga leiramba adu mahakna thengnarami. Hairiba uchek asi mamangi sinda hero na nongmaina kapkiba uchek adubuni. Madudagidi Ichiro na taduna leiriba khunu adu laukhattuna yengami. Ichiro na uchek adu munne yengba matamda uchek adugi so iba jaga sing adu mahakna loina khangba ngamami. Madudagi mahakki makhut aduna uchek adu paiduna mahakki so iba sing adu loina phalami. Masigi matungdagidi uchek adu maning tamna mafam asidagi pairaga satkhirami. Mahakna sumna tawba sida Ichirogi wakhanda mahakna khangami madudi karigumba soktuna leiraba mioi natraga sanga sing asi mahakna hinganba ngammi haiba asi. Maram masina Ichiro na hospital amada laami. Mahakna hospital aduda Europa kandadadi nupi amana thamoi soktuna kappaga leiramba adu Ichiro na urami. Karigi nupi asina asuk yamna thamoi sokna kappibano haibigi maramdi mahakki macha adu cancer nabagi oirami. Aduga angang adusu pung kharagi matungda soidanamaki siragani haibigi oirami. Masi punama asi Ichiro na khanglaba matungda Ichiro na cancer naduna leiriba angang adugi room da sangaktuna angang adugi makokta mahakki makhut aduna pairami. Madudagi Ichiro na mahakki araiba sakti sing adu sijanaduna angang aduda nariba cancer gi mahik sing adu loina hatu aba matungda angang adu karisu tekta kaidana phagala ami. Angang aduna asumna hinkalakpa adu uba matamda Ichiro adu yamna harawa phawjarami. Asumna tawringai tanja asida angang adugi mama adu sanga ami room asida. Mama aduna su Ichiro na tawrmiba phibam adu uba matamda mahak yamna akiba phawrami. Madudagi mafam asida doctor kaya amaso chenchal ami. Adubu room aduda naduna leihauba angang adu ikhang khangudana karisu soktaba nadaba amagi mongda haugalakpa adu uba matamda doctor amadi angang adugi mama adu yamna angakpa phawrami. Madudagi doctor aduna room aduda leihauba Ichiro adu yengakpa matamdadi Ichiro adudi room aduda leiramdre mahak mafam adudagi chatkiduna leirami.
Somda topa sin amada hero hairiba misak adu amu ulai mahakti mahaki leiriba power sing adu mahakna phattaba lambiromdo ina sizinarami hero na mahaki sakti sing adu sizinaraba matungda makhoi gi college gi friend sing adu mahakna phudalami hero gi friend Naoki adusu hero na sumna toropa mawong sing asi uba matamda mahak yamna ngaami maram masina Naoki na hero da mahakna tawriba thabak sing asi tawganu haina hairami masigi matungda hero na satuna leiringai tanja asida hero gi step mother aduna mangonda call tora ami hero da mahaki step mother aduna asumna haira ami numidang asi aikoida chak sasi haina haira ami numidang gi matamda hero na mahaki step mother adugi manakta chattuna chak chaduna leiringai tanja asida mahaki mapa amadi mahaki poktaba mama amadi makhoi gi masa sing aduga yamna haraute yamna leibadu uba matamda mahak yamna nungaitaba phawrami aduga mahaki wakan adu chaning leitana leibadu ngamamde karigino haibigi maramdi hero gi mapa aduna mahaki mama budi langthoktuna thamaga atopa nupi ama lauraga leiraba matungda mahaki masa sing aduga yamna nungaina leibadu uba matamda mahak mathwai nungai tribani aram masina hero na mahaki mapa amadi poktabi mama amadi masida leiriba makhoi gi machin manaw sing asi loina hatokpa pamami adubu hero na makhoi sing adudi hatpa ngamamde maram masina hero na mafam adudigi mahak mayumda halaami hero na sumna mathwai nungaitana mayumda halakpagi lambi aduda family ama yamna nungaina mahaki masa masu sing aduga leminaba du uba matamda mahaki asawba du phadaba ngamdana mara lejadraba family adu oina mahakna loina hatoami madudagi hero na hairiba happy family asi natana atopa nungai yafana leiba family singbusu mahakna khanduna loina hatora ami masina maram oibana makhoigi lam aduda hairiba paw asi loina santora ami paw aduda asumna haira ami makhoigi lam asida psycho killer amana family singbu loina hatu e haijuna paw asi isirona tama matamda mahak yamna pakhatpa phawrami maram masina mahakna family amagi manakta la ami karigino haibigi maramdi mahakna family adubu kanba pambagini isirona mafam adu Europa ganadadi nupi ama makokta nomaina panduna siraga lerami madudigi isirona nupi adubu kannaba honaba matamdadi kanba ngamamde karigino haibigi maramdi isirogi power asi soktuna leiriba amadi hingduna leiriba misak sing aduda sizinaba yaba kitang oirami adudigi di isirona asum yengduna mafam asida lakpa matamdadi mafam asida hero adu leptuna leirami aduga hero aduna mahaki sakti sizinaduna isiro aduda nongmaina kaptuna isiro adubu mafam asida thamami adubu isiro di nongmaina palabasu mahak mafam asida siramde dudigi isiro na thoraktuna yenguba matamdadi hero adu mafam asidagi paiduna chakhiba adu mahakna urami somda topa sinamada Naoki amadi hero makhoi ani ulai hairiba matam asida Naoki na hero da makhoi ani marup obegi mari asi tanarasi haina hairami ligino haibigi maramdi makhoi gi lam asida hojik thoiba misi minagi thagdok mayam asi mahaki marup hero na ne haiba khangbadigi mahakna mahaki marup hero asibu tinaba pamdribani hero su mahaki friend Naoki ga mahaki friendship oibigi mari adu tanaba duna maram oiraga mahak mathwai yamna nungairamde somda topa sinamada isiro du aikhoidu halai hairiba matam asidadi isiro na thabak ama tawjaba adu mahak thabak adudagi suspend tawduna leirami digi matungda isiro na mahaki memda halakpa matamda mahakna kangami madudi mahaki machanupa adu school chatningde haiba asi karigino haibigi maramdi makhoigi school gi friends sing aduna mangonda bully tawbibagini haibadi mangonda tathi tawoina tawbibagini masida sunate isirogi machanupi edusu mahak college ta chatpa adu pamamde thawdo asiga chap manana maram masina isirogi nupi eduna isiro asibu karisu kanadraba ama oina khalami ram mayam masina isirogi nupi eduna mahaki nupa isiro asibu divorce tawba pamami asigumlaba wahai mayam asi taba matamda isiro du wakhan yam nungairamde maram masina isiro du mahaki ka manungda changduna mahak kaptuna leirami mahakna sumna kaptuna leiringai tanja asida Naoki gi khonjen adu mahakna tara ami aduga mahakna hena thamoi sokna kaplibagi maramdi makhoigi khun asida mioi mayam ama mafam marang khangdana sirakpa sigi oirami adudigi isirona mahakna tariba khonjen adugi manakta mahak paiduna chalami aduga mahakna Naoki ga unarami hariba matam asidadi isirona Naoki adu unaraba matungda Naoki na isiroda hero gi maramda loina tamami haibadi hero na mahaki sakti sing adu sizinaraba matungda mioi sing adu matokramna hatli haiba sing aduni maram asina Naoki nasu thawai yamna nungaitriba asi maram asina Naoki na hero adubu hanagi mawongumna phanba adu pamami
Asigumlaba wari mꯌꯥꯝ asi Ichirona taraba matungda Ichirona Naokida asumna hairami nahakna madugidamakta karimta waganu aina hero hariba misak adu soidanamaki thingani madudegidi Naoki adu Ichiroga pulaba matungda Ichirogi masada yauriba sakti sing adu matau karamna sizinagani haiba adu Naokina loina tambirami karigeno haibagi maramdi haujik phawbada Ichirodi maki sakti sing adu nikthijana amta sizinaba ngamamde Ichirona maki sakti sing adu sizinanabagidamakta practice tawrpa matamda mahak yamna warami maram masina mahakna ising thakchaluba matamdadi mahakki hakchang adu karinoma tawraami madudegidi ngahak lairaba matungda mahakna thakchangkiba ising sing adu mahakki hakchanggi makhutki saruktagi paithorami madudegi Ichirona khangami mahakse hanagi typeta ising thakpa adu yararoi haiba asi somda topa sinamada hero amadi mahakki mamaga loinana atopa mafam amada chatkiba adu aikhoina urami hairiba matam asida police officer khara lakpa dusu aikhoida uhalai police officer sing aduna hero asibo phabasu pamlibani amdi makhoigi mafam asida misi mina mayam ama thokliba asi hero hairiba misak asina thokanbane haiba asi makhoina singnarami adubu mahakpu phage tawriba police officer sing adudi Ichirona yamna haina singna mafam asida loina mahakki sakti sing adu sinaraga hatu omi aduga Ichiro adu mahak mafam asidagi pairaga satkirami asigi matungda Ichiro adu mahakki girlfriend gi manakta laami hairiba matam asidadi TV da lakliba paw aduda mahakki mamada media gi miyoi sing aduna wahang kaya ama hangba adu mahakna urami madudagi hero gi mama adusu mangonda question kaya tarokpa aduna maram oiraga mahak mathwai nungaitabadagi afam aduda suicide tawduna sirami asumna hero gi mamana suicide tawduna sibagi paw asi taba matamda hero adusu mathwai yamna nungairamde maram mayam asina na miyoi sing adubu loina hatpa pamami madudagi hero na mahakki sakti sing adu sijinaraba matungda makoigi laptop amadi mobile sing adu loina hack tawruba matungda makoi sing adu loina hatoami hero gi girlfriend aduna su khangami madudi makhogi lamasida thoiba crime mayam asi mahakki friend asina loina thoalibane haiba asi adum oinamak hero gi girlfriend adunadi hero na tawriba crime mayam asi amata thingamde karigino haibagi maramdi mahakki girlfriend aduna khalami madudi hero gi mama adu sikibana maram oiraga mahakna crime mayam asi tawribani haina khalami aduga hero gi girlfriend aduna su mahakki boyfriend asi yama thuna faragani haina su khalami somda Ichiro adu aikhoidu uhalai hairiba matam asida Ichirona mahakki family members sing aduda gyan tanaba hairami madudi makhoina computer amadi mobile phone sing adu sizinaganu haina madu natrabadi nakhoi hero na soidana maki hatkhagani haina su hairami adubu Ichiro gi family members sing adudi Ichirona hariba wa adu amata thawoina tabiramde somdana hero adu mu aikhoidu uhalai hojikti hero se mi amata hatlaroge haibagi wakhanda mahak lerami matam asida mahakki manakta police mayam ama laami lakliba police officer mayam aduna karimta yengdabida hero da nongwai maru kaya ama kapsala ami laiba nongwai maru sing aduna maram oiraga hero gi girlfriend adu mafam asida sirami adubu hero di sakti yawa misak ama oibanina karimta soomde na hero gi girlfriend aduna mafam asida nongwaina palaga sibadu uba matamda hero adu yamna sauningba phawrami masina mafam asida laiba police officer sing adu mahakna loina hatomi asimaknasu hero gi apianba oiramdri maramdi mahakna lam asida leiriba miyoi singmusu loina hatokpa pamlami hojik hero na makhogi lam asida leiriba electronic device sing asibu mahakna loina hack tongnaba honara ami asigi matungda mahakna electronic device sing adu amamam toina hack tawruba matungda makhogi lam asida leiriba mi sing asibu mathang manau naina hatpa hora ami dok mayam asina thokpa sina maram oiraga makhogi khun asida leiriba miyoi mayam adu ochen chelami somda hero na tamba college adu da ula ami riba matam asida hero gi college ki friends sing adu loina ula ami matam asida makhogi smartphone sing adu puthorakpa matamdadi hero na tawriba acting sing adu loina urami masida makhoina khalami madudi mahakna tawriba si oisu oiroidaba kadar fada ngatani haina khalami adubu hero di yamna sakti yawa misagama oibana maram oiraga mahakki sakti sing adu sizinaraga mahakki college ki friends sing adu mafam asida loina hatomi somda Ichiro adu aikhoido mu uhalai hariba matam asida mahak yamna makok sarami karigino haibagi maramdi makhoigi lam asida thoiba thokdo wathok mayam asina maram oiragani masi matungda Ichiro na su mahakki sakti adu sizinaraba matungda electronic device sing adu mahakna loina control tawrami adudagi Naokina makhoigi lam aduda leiriba miyoi sing aduda asumna hairami nakhoina pairiba mobile phone amadi laptop sing adu amata paiganu karigumba paiba tarabadi hero na nakhoi sing asibu yamna laina loina hatkragani haina hairami madudagi di makhoigi lam aduda leiriba miyoi sing aduna electronic device sing adu amata pairamde asigumlaba mong matong mayam asi hero na uba matamda mahak yamna sauningba phawrami maram asina hero na mahakki masadagi bomb kya kapthoroktuna makhoigi city adubu pokhaiba kya tohalami
Asumna tawba asina maram oiraga Ichirogi machanupi adu yamna thina soami karigino haibagi maramdi Ichirogi machanupi adu building amagi mathakta lairibani hairiba building aduda hero na rocket kapsalakpadagi sokpo oirami madudagidi Ichiro na hero hairiba misak adugi manakta chatlaba matungda mahakna tawriba sing adu tawganu haiduna thingami adubu hero di Ichiro na hairiba wasing ado amata taramde madugi mohota Ichiro da oina onsanduna hero na attack kya tawrami hero na attack kya tawrabasu Ichiro adudi soamde maram masina Ichiro adu mafam asigi yamna kana paiduna chenkirami dum oinamak hero nasu Ichiro adubu hatnabagidamak tanaduna laami makhoi anina asumna yamna tamthina phunaduna lairingai tanja asida makhoi anigi manakta helicopter ma paira ami adubu hero nadi helicopter amadi helicopter adugi pilot adu mahakna hatpa pamlami adum oinamak hero na pilot adu hatpa nangringai mamangda Ichiro na pilot adubu kanbirami masigi matungda hero aduna Ichiro adubu mo hatnabagidamak tanarami masigi matungda Ichiro amadi hero makhoi ani yamna kanba mongda phanakuina fight tarami makhoi ani gi fight asida Ichiro na khalami madudi hero hairiba misak asidi yamna sakti leiba mangondagi hena power paiba mahakna maithiba piba ngamoi haina su khalami maram masina Ichiro aduna hero adubu mahakki matungda phanakuina tanahalami masina maram oibana hero adu warakpadagi mafam asida leiba ising amabu mahakna thaami masida Ichiro na khangami madudi hero asina ising asi thakibana maram oiraga mahakki hakchang asi ngahak lairabadi sondara ani haiba asi karigino haibagi maramdi khoising asi machine amana saba robot ngata oibagini adubu hojikti hero gi hakchangda reaction adu thoroktabagi mahak karimta toromde horen reaction adu thoraba matungda Ichiro na changs logduna mahakpu phunabagi tawribani asigi matungda Ichiro na hero adubu ahangba space ta pukatlami matang asida hero na Ichiro adubu hatke torpa matam adudadi ngasai mahakna thakkiba ising adugi reaction adu laami hero na thakkiba ising adu Ichiro gi mamaida spread tawraami masina maram oibana hero adu mapangan sondara ami mahakna mapangan sondara pagi tanja asi logduna Ichiro na hero da yamna akanba mai kya kamjalami mangonda mai kya kamsangiba aduna maram oirga hero adu mafam asida sirami masigi matungda Ichiro na mahakki machanupi adugi manakta changakpa matamdadi mahakki machanupi adusu yamna wana sidoigi tawraga leirami dubu Ichiro gi power sinaduna mafam asida mahakki machanupi adubu kalami hairiba tanja asida hero hairiba nupa adu makhoi anigi manakta mola ami asengba makidi hero adu hojik phabo sidribani madudigi hero na Ichiro gi hakchang adubu soalami masigi matungda hero na nongmaina Ichiro gi machanupi adugi hakchangda kapadagi Ichiro gi machanupi adugi phibam adu amukke hena luna leikhirami masigi matungda hero na Ichiro gi machanupi adubu mahakki mamangda yamna tamthina hatnabagidamakta mangaksam adu pairaga building adugi mapanda thangtora ami matang asida Ichiro na hero da asumna hairami nahakna ai hatke hairabasu hatlu aigi chanupi adudadi karisu tawbiganu haina haijarami adubu hojikti hero na Ichiro gi mathakta laman khumba pamlibani maram masina Ichiro gi machanupi adubu mahakna hatoknabagidamakta wanglaba building adugi mathaktagi thadara ami masi uba matamda Ichiro adu yamna sawningba phawra ami mahakki asawba adu phadaba ngamdabadagi mahakki masa manungde yauriba mahakki asengba sakti adu masa mathanda phudora ami masina maram oibana Ichiro na hero adubu mafam asida yamna sathibu mongda hatoami aduga Ichiro na makhada takiba masa adubu mahakna yamna thuna paithaduna machanupi adubu kanbirami masigi matungda Ichiro gi machanupi gi hakchangda paliba nongoi maru adu Ichiro gi sakti sirinaduna mahakna lakthoaba matungda machanupi adubu kanbirami asi uba matamda Ichiro gi machanupi aduna yamna angakpa kya phawrami aduga mahakki mapa Ichiro da matau kramna nahakna asumna oira ibano haina hangami madudigi Ichiro na mahakki machanupi aduda parising asi ai nongonda kona hairaga mahak mafam asdagi pairaga chatkirami mathangi sinda aikoida makhoi gi khun aduda pau kya laina saba mi ama makhoi gi khul asida tharaktuna makhoi gi khul asida tariba awana mayam adu kanbire haibagi pau kya ma santora ami masigi makha tarakpada Ichiro gi machanupi aduna mahakki mapagi asengba sakta madu khangabana mahakki mapa adubu mahakna yamna respect tawjarami masida sunate Ichiro gi nupi amadi mahakki machanupa akhoi ani nasu Ichiro adubu yamna respect tawrami film asigi aroiba sinda aikoida hero hairiba nupa adubu mu ulai hairiba matam asida aikoina khangi hojik phawba hero asi sidri haibani asumna nungairaba movie asi matang asaida loisankhirami karigumba ngasigi aigi explanation asida soikiba langkiba yarobasu mayamna ngakpiu ngasigidi matang asaida kainarasi